Тахана вайна дуьхьал да дӀавуьйрна вай, нана дӀаяьлла вай, вежарий а белла вай, каш гина вай, лахьта гина вай. Ӏусман, Дела реза хуьлда цунна, каш тӀе ма-кхаьччахь, воьлхуш, воьлхуш, и шен йоккха маж, и тӀада а йой, хи вахьа юхуш хилла боху цунна, воьлхуш дуьхьал. Ӏусман жоьжахати хьаьжча а ца воьлху оццул чӀогӀа. Ялсамане хьахийча а ца воьлху, къематде хьаьжча а ца воьлху, каш ма-гиннехь воьлху, хӀунда воьлху оццул чӀогӀа хаьттича, Элчано олуш хезира шена боху, Делан салам хуьлда цунна, Ӏусмана. القبر أول منزل من الآخرة, олура Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ХӀара каш эхартахь уггар хьалхара хӀума ю, олура Элчано. Кхунах хьалхаваьлла волу стаг тӀаьхье атта хир ву. Амма кхунах хьалхаваьлла воцуш волу стаг тӀаьхье хала луш ву, олура Элчано. Ша къематдийнахь адамаца хир ву ша. Ялсамани чу воьдахь адамаца хир ву ша. ХӀокху чохь ша цхьаъ бен хир воцург воьлху ша, олуш ву Ӏусман. Ялсамани чу гӀур ву аьлла, 10 а сахьабах кхаъ баьккхина а хилла иза, оццул чӀогӀа Делах кхоьруш, тӀаккха воьлхуш хилла. ТӀаккха тахана Дала къинхетам ца бахь, хӀун хир ду техьа бохуш дац цо хийра белха а билхина, везан Дела, къинхетам бехьа тхох, декъала дехьа тхо бохуш. ТӀаккха дукха чӀогӀа дона, 40 шо кхаьчна заман чохь шайн мотт Ӏадика а йой, къематде кхаччалц Ӏибадаташ деш, оццул Дала кхаъ баьхна болу гергара нах, эвлаяаш, пайхамаран асхьабаш, Дела реза хуьлда царна, къахьегна оцу мажлисехь. Цундела вай ницкъ кхочу барамехь, хаза дона, еш йолу Ӏамал Делан дуьхьа йолуш, даггара а йолуш, хаза дона, иштта дона мажлис беркате хила еза. ТӀаккха вай йоккхуш йолу хан-зама муха ю аьлча, сийсара еса дезаш тахана доӀа лело стаг еса дезаш кӀелйисина аьлла, тахана ели иза. 40 шо делахь а бен хан-зама яц цунна. ТӀаккха тахана ваха вижна кхана хьалагӀоттуш воцуш. ТӀаккха тахана дона, хи санна адам леш, могуш-маьрша буьйса дӀавижнарг Ӏуьйранна сама ца волуш, хи санна лаш адам долуш. Тахана дона, вай дегӀмаш тӀехь делха дезаш, ламаз тӀехь ваьш долуш делха дезаш. Я АллахӀ, дуьнен чу оха яьккхина хан-замангахь, хьо реза воцучу Ӏамал оха йинехь, гечдехьа тхуна баккъала. Къинхетаме АллахӀ вара хьо. Тхо бусалба долуш бен хьайн дуьхьал ма дигахь тхо, везан Дела. Къинхетаме АллахӀ вара хьо бохуш, вай къайлахь долуш, АллахӀе делха а доьлхуш. Вай дай-наной буьйцуш, тахана оцунна доӀа дира вай. Дала маршалла дойла цунна. Тахана гой шен нана бахьана долуш тахана. Шен ненан дика хилла доьзалхо, шен ден дика хилла доьзалхо ялсамани охьалур ву боху жайно. Я АллахӀ, везан Дела, ялсамани чу шен лулахо мила хир ву те аьлла, Муса-пайхамар доӀа дина АллахӀе. Эзарза АллахӀа къамел дина пайхамар ву иза, ТӀура-Сайна боху лам тӀе а вуьжу. Эзарза АллахӀа къамел дина Муса-пайхамар, Ӏалайхиссалам. Оцу доӀа дича, Муса-пайхамар моьтту, шен уллехь я цхьа пайхамар хилла, эвлаяъ хилла, цхьа стаг хила веза ялсамани чохь. Чекхвелла волчу Дала боху: «Я Муса, хьо цхьана шахьарехь Ӏаш цхьа жима стаг ву хьуна, ялсамани чохь хьан лулахо тӀехула хир волчу». Цецвелла Муса-пайхамар. Я АллахӀ, адам, тӀаккха жима стаг муха хир шен лулахо? Вохуьйтахьа ша цунна зиярте, гойтахьа шена аьлла. Дала бакъо елла, ша мила ву ца хоуьйтуш, вохана и жима стаг волчу. Дийнахь сарралц оцу жима стаг хӀун деш, хьажа а хьаьжна, цхьацца шен болх бина ваьллачул тӀаьхьа, жижиг кусок хьа а эцна, и ваьллачул тӀаьхьа, ша мила ву ца хоуьйтуш, тӀе а вахана, Деллахь, новкъа висина стаг вара ша, тховса хьоьца буьйса яккха мегар дара ша, элира боху, ша мила ву ца хоуьйтуш. Марша вогӀийла аьлла, чу вигира боху, чу вигина вахана а вахана Ӏаш. Катоьхна шен гӀуллакх дина ваьллачу жима стаг, дӀо лакхахь лаьцна, тӀорказ хьа а эцна. Хьалха адам дукха дехаш, адам жималуш хилла, дехалуш ца хилла, шернашкахь дукха жималуш, жималуш. И тӀорказ хьа а эцна. Оцу чохь адамийн сибате цхьа дегӀ цӀандина, шен куьйгара яа хӀума йина, и шен куьйгара яа хӀума цунна дӀа а елла ваьллачул тӀаьхьа. И мила ву аьлла хаьттира боху Муса-пайхамар. ХӀара шен нана ю, элира боху оцу жима стага. ХӀара шен нана ю, элира боху. ХӀара йоккха а йолуш, кхунна гӀорасиз дӀа а даьлла, лелалуш йоцуш, даиманна а хӀара шен нана бахьана долуш иштта сакатдеш, кхунна рицкъ дӀалуш, иштта суна хан-зама йоккхуш шу ша аьлла, цо аьллачул тӀаьхьа, и йоккха йолу нана цу дӀа тӀехьаьжча баллачу маттах хьийзаш дара боху. Муса-пайхамар и хӀума ладуьйгӀира боху, цо хӀун дуьйцу аьлла, доӀа дина боху нанас деш. Аллахумма, хӀай веза хилла волу Дела, хӀара шен доьзалхо, хӀара шен кӀант дуьнен чу ма дика хилла-кх шеца. Я АллахӀ, везан Дела, кхана догӀу долчу къематдийнахь ахь вайта Муса-пайхамаран лулахо, шен доьзалхо вен бохуш, нана доӀа еш хилла боху шен доьзалхочуьнга. ТӀаккха цу меттехь Муса-пайхамар шен дегӀ гуча а даьккхина: «Ана Муса, ша Муса-пайхамар ву, жима стаг. Лекха волчу Дала оцу хьайн ненаца хьо дика хилар бахьана долуш, ТӀаккха оцу хьан нанас оцу АллахӀе дина доӀа бахьана долуш, оцу хьан нанна Дала доӀан жоп делла хьуна. Ялсамани чохь шен рухӀ хир ву-кх, цу меттехь Муса-пайхамар кхаъ баьккхира боху доьзалхочо. Делахь, хийла, ас хьалха ма-аллара, тӀаьхьа доцуш, хийла нана ели вай. Хийла вай тӀаьхьа доцуш, нанна лазар кхийти вай. Хийла вай гена а довлла, окху тӀамо баланаш гена а дехна, оцу вай мерза наной аз хезча хийла дилхи-кх вай. Со тӀе цӀа а кхетча, хьо мара а юьллина, ахь биъна болу кхача баккъалц, я АллахӀ, везан Дела, и кхача вехьа со сайн дерриг нанне бохуш, хийла доӀанаш деш, юха телефон хьа а тухий, нана, дӀаяьлла хьан. Да дуьнен чохь кхин вац вай бохуш, хийла шийла хаанаш вайга дехира. Вай кхоьллинчу АллахӀана вай дуьнен чохь йоккхуш йолу хан-зама. И гуш вара-кх вай, муха яьккхина. Вайна мотт-моьтту вай гена а дойла, вай неӀмаш луш йоккха махкашка Ӏийра вай. Бакъ ма гӀийла хан яьккхира вай. Ма гӀийла цаьрга сатийсира вай. АлхьамдулиллахӀ боху вай, юха а Дала, везан Дела, хастам бу-кх вай. Я АллахӀ, хастам бу хьуна. Везан Дела, оцу лекха хила волчу Деле доьху вай даиманна а, дуьнен чохь вай царах къаьстинехь, кхана догӀу долчу къематдийнахь, оцу доккхачу халчу дийнахь Деле доьху-кх вай, везан Дела. Ма къестаделахь тхо, я АллахӀ, везан Дела. Сан дайх, нанойх ма къестаделахь тхо, везан Дела, бохуш Деле доьху-кх вай. Оццул вай хьоме болу дай-наной дӀа а бойла, дуьненан деса дуьсу вай. Хийла олу соьга цӀа ван дог ца догӀуш ю олу, вай дегӀаца дац аьлча, да-нана делла шен олу, мича гӀур ву ша? Хьанна тӀе гӀур ву ша? Цундела иштта вай да-нана хаза дага а доуьйтуш, уьш дӀабойлехь, я АллахӀ, сан дедина нана гечдехьа. Ма дукха безара суна уьш, ма гӀийла веллера уьш бохуш. ХӀокху вай дайша-нанаш доӀа деш, йоккхуш йолу хан-зама яхчахьа, лекха волчу Дала шен тӀехьешам бийр бу вай.